Tere! Teeme PR07 kohta ühe väikse video. Ülesanne on teil siin näha. Ehk siis mõte on selline, et teil antakse kaasa. Teil on vaja kirjutatud üks funktsioon, mis siis saab kaasa nii-öelda teekonna. Ja siis te peate selle teekorda nii-öelda läbi käima ja siis pärast leidma kõige lühema tee koju. Ja vaatame korra, mis moodi siin see asi mõeldud on. Võtan lahti Exceli. Joonistan see ilusad ilmakaared. Ja mõte on selline, et kui me alustame siit kuskilt punktist, see näiteks ma panen laeva tähiseks X, siis see on meie nii-öelda kodupunkt. Märgime selle kodupunkti ära ka. Ja olgu meil kodupunkt näiteks punane. Ja nüüd, kui ma saan näiteks sellise teekonna nagu NNESV, siis ma hakkan siit järjest neid sümboleid võtma enda annab seda, et me liigume põhja. Ehk siis minu X liigub siia. Nüüd võtan järgmise sümboli, mis on jälle N, liigub jälle põhja, siis ma olen siin. Nüüd järgmine liigutus on itta, mis tähendab, ma liigun siia. Siis ma liigun lõunasse, liigun siia. Ja siis ma liigun läände, mis on siia. No, oletame, et ma nüüd oleks natuke keerukam asja teinud, oletame, et ma lõpetaks kuskil siin. Ja siis ma peaks leidma lähima teekonna koju. Lähim teekond on ju, ei ole niuke, et me käime siit siukse ringiga. Me tõenäoliselt läheme kuidagi otse nii koju. Ehk siis noh, võibolla mõistlik on liikuda näiteks siia ja siis siia. Ja siukse asjades peate programmeerima. Kirjutan natuke koodi ka. Kopeerin selle malli siit. Ma siin ühe PR07 juba teen, ma teen veel ühe. PR07. See kõik on olemas. Nii. Hakkame selleks nimega fail. Kustutame selle faili maha praegu. Nii, teeme uue kosta. PR07. Kasutan siin shortcuti Ctrl-Shift-N, mis lubab mul minna selle kausta juurde, saab üles sõitsida. See vandud juhul muidugi midagi mulle ei annud. Nii ja kopeerime selle siia. Ja mis me siis siin tegema peame? Esimene asja, mis me peame tegema, on tõenäoliselt see, et me peaks selle läbi käima, selle pathi. Ehk siis for näiteks direction in path. Ehk siis ma käin kõik need ükshaaval läbi, need tähed. Ja te võite valida mingisuguse muu lahendusviisi, aga siin all ülesande juures me oleme vihjanud see üks asja peale, et te võite teha selliselt. Ma teen siis ka selliselt. Ma ütlen, et mul on siin iga ilmakaare kohta ma teen nagu, ütleme nii, et ma teen sõnastiku, kus iga ilmakaare kohta on öeldud, kuidas sinna liikumine välja näeb. Panin see mingid suvalised väärtused. Ja see siis tähistab nii-öelda, ehk siis direction, ja see siis tähistab nii-öelda nagu x, delta ja y, delta. Ma see tähendab seda, et mitu sammu siis liigutakse. X telgepidi ja y telgepidi. Ma praegu olen valinud lihtsalt x ja y, kuidas iganes ma neid tähistan. Te võite neid tähistada muud moodi, te ei pea nii tegema nagu näites. Aga ma lihtsalt praegu võitsin mingisuguse näite ja siis ma peaks ära tähistama näiteks x ja y ka, kaks koordinaati. Selline kirjaviis on sama, mis ma kirjutaks nad, eks ole, eraldi ridadel. Lihtsalt saan ühe reaga nad mõlemad omistada siin, mõlemale väärtuse. Ja nüüd ma saan niimoodi kirjutada. Ma ütlen alati, et x-i väärtus on praegune x-i väärtus plus sellest sõnastikust võtta see direction. See on siis mul kas see s või n või v või e on ju. Ja siis ma liidan talle juurde selle null. See siis tagastab, see esimene osa tagastab mulle selle nii-öelda enniku, siis ma ennikustatan esimese väärtuse ja siis y-ki puhul võtame teise. Ja niimoodi saate mugavalt kasutada sõnastiku ilma, et te peaks if-lauseid kirjutama. Plus siis siin on see mugavus ka, et kui mul on hiljem vaja, ma võin teha näiteks mingisuguse ilmakaare y, mis siis teeb mingi ratsu käigu. Noh, näiteks. Et selline asi. Ja siis, kui te lõpuks olete siin läbi lahendanud, see on nagu esimene ülesanne, siis teate, et kus me praegu oleme. Where are you now?
ja siis nüüd on vaja küsida, et how to get home. Tõsega peate välja mõtlema selle osa, et kuidas koju saada. Aga no selle osa ma jätan teile endale nuputamiseks, aga ütleme, et ülesandest mingi vihje ja osa on siin olemas. Aitäh!